No nüüd sa ajasid mul ka meelest ära. Kahe osas. Sööni Klaarsen on vigastatud ja teda ei ole. Atsiiri asetuse järgi oli... Siis ta jääb nagu natuke seisma. Paneb värava peale ja Grünwald teha probleeme. Löögile ei pääse. Nii, Atsiiri vasaku pealt saab minna. Ja löögile ka Atsiiri! Nüüd Grünwald tõrjub. Mäng läheb edasi ja Tšiiri vasaku peal. Keskele seeb. Ei mingeid riske, aga väga kiiresti. Palliku juba kastis, pass on hea! Tulla ja nõelata. 27. minut hästi värava peale siin jossab konna, aga lükata edasi. Ja siis tuleb kuus. Paneb pallikasti seal koha, saab Felipe Felicio kätte. Saab jätkata, Sokar Liuka! Atsiiri! Läksime ja värava Piolu! Ei ole läbi! Muutusi ka ei paista väljakul olevat Felipe Felicio. Värava ette ja Grünwald. Mängule kaasa Alliku. Peremeheks ja keskel Felipe Felicio kaasas, pass läheb teele ja ei ulata. Atsiiri. Ja läheb Lukas mööda ja saab hoo sisse. Atsiiri ja püsib jalgadel. Ikka Atsiiri läheb hästi juurde. Ja eelmisel hooajal keskväljakul tävitas. Ja nüüd teeb soolomineku Ernst Atsiiri. Ja küünitab Grünwald, mis ta küünitab. Ja ega siin ei ole Grünwaldil enam midagi teha, et ja Jürgen Ennen on püha viha täis siin teisel pool, samal kui teisel pool rõõmustatakse, et algab keskväljatse olukord, et keerab Lukast ikkagi väga kergelt maha ja nüüd on juba ründaja eelis, et sina liigud näoga minutite arv, mis üle meete samal ajal Alliku! Genesilimus tagasi, siis tundub, et praegu veidikene ikkagi Levadia on. Jälle hästi kõrgeti, nüüd tõuges nii palju! Veel korda Valner päästa. Nii ja Tiirit hästi värava peale! Ja sisuliselt jookseb Pamba palli sisse. Suurepärane karistus lööb, et suurepärane pall sinna taha posti. See, mis esimene poolaeg seal Floral tegemata jäi, nüüd Fomba teeb eeskujulikult ära ja paneb selle palli sinna ristnurke. Nüüd on juba Floralik olukord väga raske. Vasilje. Hea pass jalga. Lojama ja ei ole üldse paha söötja, vall läheb nurgale. Palju vastu, jah. Nii, Sten rekord sees. Vasilevi karistuslöök. Värava ette palli peale ja... Ja nüüd teeb see off ja oi! Nii, ja nüüd läheb olla värava peale ka veel! Ja nii pidi liider, et... Nii, aga need jutud võivad kõik veel muutuda, kui Florale õnnestuks midagi teha. Rein kaarte. Jällegi kõrgelt värava peale lipsab palli rinnata. Puhtalt praegu Reinkord mängiti välja värava ette ja... Täna neid on aga null ja kogu meistrivõistluste raames on endale ikkagi lastud nii vähe väravaid müüa, et see...